бырап, сокон, үп қарчы, анығы кеге олоғын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидене тігір. Бырапқа, суққа соконыңа сығыннақ, күннағы олоққа туғалақ сөбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларқық әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Үтеу күнінен сіргек сәңәр әлчілер бітігер, күнді көрі әлчілер бітігер, үгіз тұхалақ, сүбәләқ, әйтінлерілеқ, әйгі берені көрі өт, ұстудияғы ғытатшы Ольга Пухова. Бүгінде біхігі тоқ тұхынан білек біте. Алимент тұхынан біхіг бері біт сағалың теркеп сетек біт, онтон жабу кредит ұлар бітігер арас мәктелі әлчілер баң көрдүрпір үчейтерзі зайомшіктер ол тұхынан білек біт, онна бері біт түміктүр түхімағар біхігі кеп сетек біт, бұ налог әйгетігер соқуыны кеғи бір көріңін тұхынан. Бүгінде біхеге студия бітігар ұхук үлін регион суд приставын, бір бастың суд пристава үлдеттір, бұ маннық үрдік аты органы принудительного исполнения дейтемден көрек іккіз этабын аспыт үләхеттер ұлалар, жәкірсіо қайын Рия Гаврилеваны, Сахар Республикетігер суд приставтарын федеральный сұлу спатын суд приставы Рия Эдуардовна үтек күніне. Рауғаларың. Жәбе, бастан болағына кәпсетей бітін сағалғы қайын. Жәбе, тұскұттан сағалғы қайын. Бен тұскұнан кәпсетіз. Онына бұл, офсайының бұл суд пристав сұлыс батығар өлілі әбітін төрі ратты қайдақ келмек келей. Мен судебный приставтарға 10 сылтын өлілі бін. Амастан нерің күрік ұратты сағалға бұл өлілі әмін. Онтон намың өлілі Антон, білігін данное время Оэтталтан уже деп көрдік. Оэтталтан Якутское межрайонное отделение по особо важным исполнительным производствам по алиментам деп бар. Олаты бе алимент ирден олар отдел. Да, оғаларға именно детям по алиментам деген бар. Рия Эдуардовна, тәнчете, органы принудительного исполнения детям ден көрекқа тұтсетігілі қытынның әді. Бұл көрек тұғынан білігіндер, онына қайдақ тұрғытулар балылар әті, тұқымет ғырғаттынды, түгін өбіләтін. Амбастығытынан саға сірігер межді судебнымы приставымы саға республикатын кәрінен, по республике саға Якутия. Судебны приставтар па алиментам денер, итоговой сыллағы, сыллағы түмігінен түмі көрді әптір, именно үлі түмігін көрді әптір. Онына кейлер окончание по исполнительным производствам, аресты имущества, взыскание алиментов, направление на заработную плату, именно ограничение. Тох пар эти исполнительные судебные приставтар данный дарбарды кереш. Ол түмігінен Хақайрегер бастағыпты мамыстан. Ағарды. Мақталын онтон. Ол данный бұтын барытын тоқ қыпыттыра. Дальный Восток қыпыттыра. Город Хабаровск. Он Хабаровской қыпыттыры гар. Тоқ бар Забайкальский край бары приставтырттан он ол местеліс бүтін. Числе лучших демін хэп. Первый месте был бы там, а икис месте был бы там. Баста Казабайкальский край был бы там, икис Хакахере, мин был бы там, Алата. Он на Юсполе Приморский край был бы там, пристава. А икис бы что-то так место было, не? Вот уже тох другу тулар баллар это, а тох мы говорили, как ты не винду? То он знание закон, а то тестирование курду гаспута, тестирование было, он на знание закона юрать их нам надо это. Он на время вабар бута, он тоқ бар ол данныйдаргын, зағыт оңыр бұққын, барытын перчисле айдан, отчетный статистика оңырын бері. Ол түмігінен болды да. Ча ол оқсайынан бұл үләғыт түмігін көрінлер тағар бұттар. Ке чоғына дейс, әті хилі ақтық үлілі әбіккет. Түмігер әм бұл үккес бұшыттақ мистағы болған де. Ұғы кілін бүтін регионға.
Рия Эдуардовна тоже беги бюгунги теме бит болана алимент тулеюне, то алимент бу ирдэхин дем болар ди, бу теме битигер кирия хаин, он тоже бу тарапиттер холобра чаттахин бир арахсы бар болла ди, кистер бол батах, оттахин элбахтаны бар болу, он тоже бу тарапиттер арахсыр түгеннеригер джекинилер кайтах джаханлыхтах тарисепке бу алимент төлөгүнүгер кайдак барыкта айыпсынын жиңине атын сөптөктүн бара була быгытынан сокон быгытына сокон быгытына тон кыын бебелерин кытта дүспөт кыган сибилен бир тылга кейбе полактарына уже сутка обращайся болулар на взыскание алиментов или нотариальное соглашение дем бар через нотариус олык киттен беригер через них обращайся болулар или исполнительный лист или судебный приказ тақсықтақ, или нотариальное соглашение. Ол кәнеттен беға келелдер. Алимент уже идде. Олады бастықы қардылара, хембер чоқылыра, бәбәлергер, тыл-тылларыгер, кирбетақ болдақты, кирсебетақ болдақтарына сутка баралар. Амбастан, да? Амбастан сутка баралар. Сутка или ол нотариуска баралар. Отаманлық оқылыры бәлере сөбілігер түгеннере барды, орой чоқ қолыры бәлері, бәлерін күтті иккерділгір төріпіттер кепсет яқтарын сөптілді. Балы, ұрынтықтар балы, бәқті. Оның чоғыны сұққа ең барар нады тұғы? Отон хем бір білі сәрекқа дейбі күрді хем бір тағаттырылдыр, исполнительнелігі. Оның берен баранын бәлі өдді өнер төптір олылдыр. Олығына чоғын ұжы бәлірі барсығылар оқаңыздың, неге кәлбетті болар. Ота, қолыры бәлі-бәлірігер сұрғынан барсықтырын өпті қолыры. Мәні бұрыстылой білі расписка үлінен сұрғын, мен батчаны төліуе бүйінде. Оның болыр, расписка қалан беріқтырын әп. Или ол алименер дәйтшіттен, или науырып болып болады. Оны бе қалы расписканы бе қалына бұд. Тоқпарданайдыр бар болықтақ, напрямой оны банковский, через банк төліқтырын сөп. Бігі қығдықтарын әбатты, бігі напрямую кенелге прешісляйды бұд. Оқындық болар. Аға, сөп. Отын жақ олары бұл түріппеттерден бейдестері бұл алимент түлігінің тұғынан суыт ұрағын әбетер білі тұғы исполнительный листен өпкет әтілдерді. Исполнительный листі қолары тұтам бараннар бұл қаған әйеға кәлектерін наданы. Алименты ден қаған бағара немедленно исполнение болар. Он сразу до коллекторов нет, или в течение тон до совершеннолетия ребенка день. Ага. Он к нам бери учет доктора надо. Он чагал бы холор бедре гербили, а галбака сыпа полахтарна, беги по элементам по закон ураганан, бедре усер галана. Оттон атын ғылдар уже қалан қалалар. Қалан қалалар. Үс сыл, тоқылыры үс сылтан орды көппіп бола, бұ кәндеке үс сылын ағығыт, оттан ұлы қалар. Қалар. Олеген ол үс сылы хекер бер біттір ордык. Тақынан барам білі әрджон нұрғы, елі олча ол алимент түлөкші жон нұрғы, қоған болла жүйім, өрбай, дәлбі мүнілден қалар естері. Отоғы қолыр мүнюлла ғытарын ел ұшауыны бұл қолыры естіғақ кеге қайдан білер? Мүнюлла ғытарын? Отоғыр ғажынна бүл бәттер дағыны қолыр. Сұтқы берін баранлар ол жәлдерігі ол ұран баран бейі қалбаттыр болады жи. Оны ол үш сылы хегер ағылалылар. Оны қалбаттар естерінірік болыны болар. Бүйе оны хем бір оқуын бұғытна бартын ағыр Олады тұтатыны ағалан берер ұрдық. Оты жақанына бұл кәлелдер екендер? Если қорқылары жөнің болақтау, бұл жүкске қорқылары болақтарына, қаландыршы үйлі сием ағалан берелдер. Онтон ол алимент төлөтчү кебит, ұлысқа, ең олары болағына, ел атын қораттар қолары болағына, онны беріктәктір. Именно по алимент, энтон, именно по месту жительства должника один болар. Должник бархерегер бегулелек по приставтар. Ольгинон нагытых тахтар. Ага, сөп. Ага, Рия Эдуардовна, тон жапа қолыр бұл исполнительный производство ген хағаланар болады. Ол онлық қолыра сағаламыт болағына, еге бұл қолыра жадуғын ыстақ кейде, қолыра суд пристав исполнитель, қанлық мерелері ұлген сөбі. Тон мереді ден бейі қакет дағына амыстан постановление возбуждение болыр. Оны ол берәтшіке ебетегер поштаннан, заказной поштаннан, или электроннан, госуслуғаннан білдірі бітті амыстығыннан. Ол естіақ, төлөқтіақ кейіға. Төлөқтіақ кейіға. Кәлін білсерін күрдік.
оно Эльбах Бахарлдан имеет били хороженный люлили болалар. Люлилилерин били били хорибаджаннар баллар. Он не был муниллахатар. Он тонул келембаран люлилирин джаннар боллахтар. Или олохтагна тюлюхиджир джаннар костан келеллер. Он не келембаран оттон тюлява боллахтар на вынужден хайпуты. Ограничение выезда Российской Федерации. А я не грынба болот? Бан счет тренаристы будет. Ага, карта ларебили блок тренарди полностью. Ага. Карта тренаристы будет, он то нужен джельдры грейны будет. Ага. Тох пар эти запросы это вот налоговая дорога, пенсионная дорога, гайга, машина ларен запреты будет. Джельдры не имеет. Джельдры не имеет запреты, то что какие на атылыр как тарасов полож. Олин лучше келлер, он то на Барамутол Украине мир уже дети там барамутол уже всякие дрянь малдарнылар было. Эти административные петнес была, он поколобные петнес была. Административные петнес тен бо толевые то даны и китан урдук была на 55 часть первая один статья бар, он административный кодекс он уже беги кинь протоколом работ. Ол протоколар сутка баран көрдөрөбүт. По месту жительства должника болар, по мировым судьям. Он уже судья урах тагарар. 535 ол часть первая наказание это не было на штраф от 20 000 и выше или 15 суток арест. Он тонче халгы бо административный, а колор кеги бо будин кенда холобный кам болар. Уже 200 кенда не мен болар. Турген бит. Ол административный протокол бот, законный были кюхюгер кирби поллағына, ол кюхюгер кирбитеттен кәнеттен ағабыт, уже кюсы. Ағамыран уже уголовная статья 157 часть 1 ден болар. А ты мерете тугой? Мерете до 8 месяцев лишения свободы болар. Или обязательные работы. А то же, хин колорет ух эльбага витаже, колорет имиере гатардылдара. Он тон итилертен колорен опытта колехет болганди бен көрөстөхөт жагын. Хамай хамай көчүстөгө ханныгы жети мирелертен. Докча тухтан туттуналары куттанары. Ити кайдакты кайбы? Ити вопроска арастка петтеке. То же така хамай хамай көмөлөктөн хим бир именно буден хох. То же така жон арастак болгач. Хорожоннор счет арестанартан куттаналар, то где так ол счеттар ипотека кейна боларги. Хорожоннор водительская эти хоппардарын бравын бахарбытыттан куттаналар, нарас болар. Или хорожоннор были джебетин, опутын, имуществоватын баран арестыйден куттаналар. Оны кейтеттан тутылтами. Тахим бир бары тэти колора үлелир мерелер болар, дети бары та колора үлелебит мерелер. Жаттанны бо колора ирдехэччи чабу производство колора ахылдыбытын билер, онтон чабу каннык стадияга бо кайда каамыгытын кене кайда билсен хэбэй бо? Он намет электронна госуслуганнан кирен обращайся болуын хэб. Онан заявление, ходатайство, обращение ыталлар. Или же письменно календарь. Он бы календарь швели сен берер, или почта направляет. Гыдыр болла кебеха, он опять ебит. Чё-то хин кастаганы туақтаға бетте? Эльбаға, ұйхат эльбаға. Хин арас нема бары бетте. Онтон че қолыра Рея Эдуардовна мен набар маннык қолыра эльбақ болары болу. Қолыра че бұ естәк ке алимент түлі өтчі кеге че 2-3 үйінген че түлі өбет. Эбетер ола білі бүйчі кайканның түлдір білі. Аллах бле учих бичих бивди килит хинча индиеви куду колору толору телевет. Ол эти ник тугенген бу кини яхай жаханник эпиетинес болар. Он бу офсайнан болар доманек. Эбетер Аллах таана мен бу толу хиджара битти диан баран умнук че каларду. Ох, толору сумматын телевет боллағына ол уже эпиетин курдук. 535 час первый день административный эпиетинес катардылар амыста. Он тон уже ол уголовный болар. 17-14 час первый день бар. Эмил алимены төлөвөт ниги. Место жительства тыңлартагына олар адрыгын алата. Он телефон номерин тыңлартагына толорулар протокол. Деген эмнек билсен, билсере битти. Ото же бу колура төрөп бүтү мэрияга колура тардылар ди. Хама айтычы административный кенеттен колуунай.
Хамай отчоғыны кені бұл үрдік меретеген қолуғына еге. Оголуғына төстіңіз болыр. Ағысыйға қайы, әбетер күхелен үлелер. Ете судья ұрағынан болыр бұл. Кенерші бұғарыдың. Онтан қалуырача бұл түріппіт боланы бәйіне әйттің қотынар. Қалуыра дей бұл әлімен түліріттенен. Олғынан баран ұты бұл қанына бары білілібет болағына жабу үлі қайдақ салғы барарай. Қалуыра бұл әйеқі үрдәйін әдделі деніне бар дей? Үрдәйін ден ғруппа розыска ден бар бәйеқі. Судебные приставы исполнители по розыску. Қанына бары не білілібет болы бұл батақтарына үлі қайдақ салғы барарай. Итеттен алимены латчики, заявление алимены нылбатыгар, заявление берен сөп, или судебный пристав исполнитель, бәйті розыскаға тағарын сөп, через уже производствотын постановление тағарын кемеға розыскаттарға передавайды. Отчығы онтын ұла ол розыскаттар жа жарқтадын келін баралды. Отын олық, олары бұл ердігер группа бұл бата, не барды, ұндық түгеннер болу, әхиеқа болу? Балтар ағылынан ол кейде көйін бұл ұлы батағына, кенер болы розыскалары мен запростарын ғатыр-ғатыр өте ұты тұралдар. Қайыларынан, тоқпар өте земелінейдерінан оның мұнан барын ұлдалар. Оның бігеғі хама етшетті, үксі әр жонын болы әжі. Әр жәнлер кенер білі қайыға тұтылы бұтыңын болалар. Штрафтың өтінде? Ол тұтылың нақтарыны бия қабарды көсті тұрар. Если ол оның тұтылыңнан көстін кәлбіп болағына, көйін ұжы балтыра ғылығынан қолы бұр ол көйін. Олық тұқты информация тұқ болағына әрі кәлін зыскатель ғыжы заявлені ғұрғықта. Уведом екенінілер зыскатели, отчоғына кені баран ұжы сұтқа обращайсы болыр. Өтшоғыны бұл кейі бұл бұл сөтті дейін, сұрағы сұлақ сөппетін тұғынан ол қақтақты? Өттің ол еті штрафынан, оның манан әтігерге тұтылуық болағына ұжы оның қатамын. Ол кейдің нақ бар дейін болады. Өттің олық-олық-олық болағына қайдақ болар өтшоғыны? Құрықтырың болағына за пределам Российской Федерации барын қалалы, бәлірін дойдулар ғарыне. Оттың без Әді оның қас жоғыны болжақ бәрілдері түхі кеміне? Оның ол біле сұрағы құқып біттен адырыры? Балтыра алтын ағаланыр. Оның ол егер ол қаннары атын ердерге ол көстен қабып болла, қаннары баран ол штрафтан мүк күмі деген боллағына, бары тұңна білдер болы көйінеме, оңтыларыме оған бер. Оның ол көсті бүтті бұтын әме балтыра ағыл барар Жақайды ұған егер әбетші? Ұған егер. Оның қолуыра дейбі ұрағы ұғы сөппет болағына, қолуыра жап бары мен білебет болағына, қолуыра бұл кейін итәтшетін бұл үтәрейтінен қолуыра пенсияңын ұлдан хәпәті болағы. Оның өтші болбап болағы. Оның сатан мәт, есте ол бағыр пенсионына ғайын таққан келір. Ол әппеттері қамнар өлелі Өтшоғы оның бара-бара тұрған сөпе бітті олақтағаны? Болыр, болыр. Өтті, әрдігер әнделіме олағы бұл бат түгені барды құлығы? Әйеқі құлығы бұл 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 бұл? Өтті, әмір ран әлі позына бұл алды. Ең бір күстілдерді? Қадамы, өр қастағылдар бұғады, өр бау көрден көрдемі ең бір бұлалдар. Онтын олық қамы білік райын еті оғадын, өл бүтінеген бұлалдар, ең бір бұлалдар. Ол зақсаға ең бардығыр запростыра бара тұрып. Рия Эдуардовна, тұнжа бұл алимент төлір әбәйінес қаған тұқты бұй? Алимент тұқтырден прекращается исполнительное производство. Беге судебный пристав исполнителлер беге бірапытыр керер, оңағы сәрі сағын толлығына прекращайды бірапытақпын. Оңына атын үте случайдарға баратығыр алимен көрдөштер бәлірі сұтқа обращайсы болылар. Оңын үсі әбиеті қайып, есте оңағы ғын толымырын ол алимен төлі өтші біт есте ақ болылығына, оңтықы бұт қаннады сүппет, задолжыңыз ба алиментам ден болым берір. Ең бір қаларын тұқыда. Өлі мағын әппетінде үс сыл деген, оларды үс сылы, үс сылын ең бір түлі өқтәк. Қолыры оңағығын тол бұтында кәнеттенде. Тұқа ол түрді денеріне сұлма қалан қалар. Оңаға ғырырлы полностью еғі ағылдар.
Олия Агамбаран, он оттуда, да, тохтан халар. Он уже атан производство задолжен с палиментом болом береш. Уже твердый сумма. Улари батал сумма. Вот ого, он агахан толбутын кенне холору, бо кенне усылағатын төлөөтін ген холору сукка берен хэтту? Сувидер уйдевет. Олар че он агахан оттуалар. Он уолда уйдебу келе, то бол еду, агаду буларна, бо усылағатын төлөөтін ген холору. Хангалытта берен хэтту? Он на что-то лёгкое. Он тогда он агент толбу того берем колора, че все брату студиям болар болдактаре. Колора улели рога ага як полу механа брату орто да гана улдукте вирака кирелер, но бу студиям ого толен лёгкое дуа алимент. Эти ситуации, ами беге студиемны пристав исполнительнер, исполнители лигинен сутураганы болади. И он нарулладер. Тох пар бол сутурахтар нарулладер алиментам. До совершеннолетия ребенка, до 18. Или посмертный день не баллар, бесконечный дар. Но иксюн тёл были гадерик на олар кендере. Инвалид олар кендере. Были первые группы лахтарин. Онтон олдровый олар, чё олар кендере, он ага сараса агадыл ден. Оны бейгі суд ураган утарбар бақпалақ бачы. Сокон нонлук, олхин он ага сараса агадыл взыскай дыл. Онтон, если дальше тохтар студенога илықтар мағар болықтарына, алимен ол ирдихашлер бәдір сутка бараннар заявлене берелдер. Жо, онтон ол суд урағы тағыстағына әрі бейі күлілі әбіт. Оны өлі спәп бітон. Рия Эдуардовна, мақтана бүн, бүгін кәлін бейіғі әйтіндер беккер, кепсе беккер, епсе беккер, үләғар сетихилері бағар ауын. Күндік өрәтшілер бейді, отта бейгі білген екес түхімақ бітер кәпсеті әқпет, бұ кредит ұларға арас мәктелі әтшілер тұстарынан сызайом шек, онына топыру чекел туақ ұратылы ақтыры, ол тұғынан білі әқпет, қамына дағаны ұратыман. Күндікөрәтшілер біт әйге беріне көрі істесірге оларағуд, бігеге жәбіліген кәпсет әбет бұ кредит ұларға мәктелі әтшілер тұстарынан. Банжы бұ кредит бір әрігіннағына арас мәктелі әтшілері көрді жақ олы бұра. Сызайомшик нада дейір, поручител нада дейір, жәбі кенелер тұқ ұратылы ақтыры, әппетінестері тұққаны, ол тұғынан жәбі бүгін бігеге кәпсет әкпет, ұл жәпі түн көрсе қайын бігеге кәлін оларыр Наталия Барбақтырова, адвокат. Наталия, үтеукінінен. Үтеукінінен. Әппепі күрдің жәкі жүк кредит ұлай тіңдаққа жә біле арас үрдебілері топ әлбәқ болады. Ол бұғығығар оттан жә маңдық демеме бар болады. Сазайуым шық нада, поручител нада, әңінден еті тұққа нада нәй өпсайына. Әті болығына банк бейтін қарыстанар көміскенер бұ кредит ұлайтшы төлөбет түгенігер бейтін қарыстыр немата болыр. Сазайомшик, он бұл поручитель сүрін ұратайта дейін. Сазайомшик, бұл үксін ұлыған сумалақ болықтырына. Ес банк кредит бербіт болығына, ұлыған сумалақтырға бұл сазайомшик, он поручитель көрдіңдер. Ол әбетер ипотекаға сүрінден ипотекаға көрдіңдер. Әте сазайомшикі, әбетер поручитель, білі суммады үрдік бағай болығына, бұл кейі сатан төліу суға дейін. Он ұлыққа арас болар, құлыбыра үлеті де қоққалан қалын сөп, кейі өтжан қалын сөп, ол бұ арас түгеннер болылыр ұлыққа. Оны өйден тұран баған болығына бұ бейтін қарыстанары жоны қытарды көбірді өрсір. Аны тұран сазайомшик, бұл поручителіктен сүрін ұратыта дейін, сазайомшик құлыбыра ипотеканы лыққа. Тойықы сүрінден ол онына керер бұл. Көрдіңдер. Ипотекаға құлыбыра бұл әге квартира ұлбұт болыққатына, сазайомшик бұл квартираға әме долалынын сөп. Кені бұра аптақ. Кені бұра аптақ. Поручитель ол онынық бұра аба суық. Сазайомшик бұл основной титулный зайомшик дейінер. Олады основной должник. Ол титулный зайомшик бұрабын әбәйінен құрдық әбәйінестек. Тәбістенге. Олады кені графигін көрі ғыджықтақ, апладыда керді дұды ғоқту дейін. Оны кені еқа бұ кредит тұғынан информацияны ұлығын сөп еген. Кені бұраба әлбәқ құрдық болан тақсыр. Дойыққыны бұраба дағыны онына әбәйіне әлбәқ. Онтан поручителің болығына гарант болыр. Гарант. Олады тұқтур. Бұ
кихи төлөөбөт түгенигер мин төлөөм диен бейтигер бу банк иннигер бэхнес ылынар. Очоо кадыр поручитель болар улактанын ха кутталлах туктаганы биле бураба хоо колоро кредит ылбыт биле ол бу терилге ду колоро ол жиега да болдун тукта бураба хоо болар бит. Бураба хоо. Аха, онна аны колоро төлөмөтөгөн хим бир. Хим бир төлөйш. Хим бир төлөйш. Очоо заём чик булбут ордук потакта. Антын оннугунан оннукунан баран бу банк бейте көрөн кайыр. Аха, сеп биле суммататтан көрөн. Когда ухом срок, ухом срок тахтар гегин, создаем шагу до киллеринцев, он все эби поручителями киллерин биринцев. Сурнен, бо создаем шектар кергенилер болалдар. Поручитель ким болон себе? Поручитель ким бар болон себе, бейте, он ухом ирдебиле хух болар поручительга, ол ветер паспорт кордюллер, он на бо доход тахкан дуден бхараллар, он на ухом ирдебиле хух болар. Бо поручитель болана Ана созаемщик курдук тебистен эпиетнестехтер. Ага, бу кихи төлөөбөт түгенигер, бу поручителең эмне бу иеһин төлөөр эбээхинестенен калар. Ага, аны манна киннер эпиетнестере бу поручительствага даганы туох тем болар. Солидарная ответственность. Ага, солидарная ответственность ден тугуй. Көннөрү мандык боростой тылынан быгардакка бу кредит ылар терилте бан буллага дейм. Колобура. Созаемщиктан дағыны, заемщиктан дағыны көрдюр бір аптақ. Тенгенен қолабыра. Тенгенен иен көрдюр бір аптақ. Қолабыра, че естенен қалар, ехи барытын көрдюенсеп, қолабыра заемщиктан бейдеттен. Әбетер болғаны аңардан, қолақтан төлөөбөтөх, аңарын төлөөбөт, тоқтан қалбытын, аңарын төлөөбөтөх бола поручительге Поручительтен кордон ылынса. Бу маны солидарны эппетнестен аттылырса. Улаты тең дейін көрдөн. Аха, тең. Теңінен эппетнес. Буда кейттен, буда кейттен ылан кордон ылынса. Аны туран маннык түгеннер бар болан қалалар. Поручитель қолыбыра бу иен бир кей хатан төлөөбөт оғыны төлөөм баран қолыбыра бан нөңе регресс мәме ылынса. Улаты қайда? Регресстен улаты болғаны. Деді. Вох эрдевал бы. Так, колбара, заемщик торга бхар гордук был. Хеп, заемщик, то заемщик. Колбара, со заемщик тюляете. Ехин хатан тюляебе, ка со заемщик тюляете. Он был лана сумматом бартом колбара тюляен кебист был. Да? Оларен был лана титульный был лана титульный заемщик, эми ол квартира браптах полан калар был лади. Он икини эльбега тюляебе полан калана бантан нене кордан ылынсеп, колбара заемщик полностью калар был лади бу квартира та. Очамин кини хатылыстым, бу мен катчыбын тоңнер, мен эн эскин төлөйтүм ди. Эн квартираңа я хабарда дейт. Олар онну кына немес. Хеп. Аны туран бу поручительствага, поручительствага туспа договорун урсалдар. Аха. Онтон боллагына созаемщикка бир договорга биле созаемщик илетин баттан келер. Теңеди. Аха. Олонун сүрүн уратылак. Аны туран боллагына манна мияти бан дөлөхеттер өттүлөрүнүн кехилер бар булачылар тоякына бир чөче клиенттер да бир клиент келен этер мин поручитель бол батагым дир или батта батагым дир сөбүлөн бер батагым оларен боллагына мин банга поручитель курдук жабын дир аны кыжык тагына кайда гонук болууга демми документин күн көрдөр деммин договордорун алан көрбүтүм кыжык кине ата паспортуна данный барта бар тоди такына аймага битеп ол кредит алачы ол кредит алачы аймага эппекке ол кине атыттан подпись турган кебиспит. Оо. Аха, поручитель боларын туугар. Ол аны кайдак кана биттен вопрос болла. Аны боллагына сутка бирек кана да. Аха, суд онно этер кулабыра. Бу мин подписим болбатак, мин хөбөлөмүн бербетагым, батта батагым дие таккатына. Тух экспертиза оңороллор. Онна ол бу эги подпись күттүү, атын кихи турор бутту, ону ол суд быгарар. Оннан бу вопросу баһаран кулабыра кабалаттан таксар болгону ди ол эске кире калбыки. Кутталлах байыбатта. Аха. Аны мындай көрүнө талибандык болуп жүрбөтө ди кулабыра бааннар этелер. Че бул кредитлары келлеккене, че бул договор оңоролдур, онун этелер. Эн икки кихи атын онун телепөөнүн бердилер ди. Кулабыра көрдүлөр. Аны болла че баа поручитель ба онук оңорун кебиспеттер ине. Оңорго тоннук оңорук тактыр. Поручитель кыяндаганы сөбүлөң берен или баттыкта. Эти тоого киндер көрдүлдери. Бу кихи кулабыра сүтөн каалар,
Тан жамия биле иехин тутан ылаллар ди холобура ди. Онтон ара холобур жамия хатан төлөбөтө колла мие поручитель мие билени ти биле пристав келен кепсевите ди биле холобура производство халлар оно ол бухекейин тутан ылаллар ин онну кемети ерде холобура поручитель хекейин бюджеттерин ин сөп тамасынаты ин барды. Суд урагы бар болгана судебный пристав интернеттен бу иехи биле бул жан деп келе күстеринен холобура Шоттан устанду, эбетер имущество, нарестанду, лыхтар на месте. Олонно, ола бетер, каян даганы суд урага бар болуқты. Суд урага суық ким даганы, тугу даганы бюджир даганы, арестыр да браба оқ. Очолны де заемщик даганы, заемщик поручили, эппеттере бир эбит. Ага, эппеттере. Олық эппетнестера барады бир эбит, ол барадын бюджиктер гарантылы де. Ага. Оо. Олар болса заемщик, ол долаган киренсе, собственник болан, собственник болонсе, он там поручителин болган, олонды браба хоқ болан калыр. Аны туран болла бу маннык жер жандарына элбактыр. Баннар эти, били жан юридически, кихе барататтан адвокат, юрист болбата, оны били билбеттеринен эме тухананнар тухтулар. Бу хатур тағыта, бу эме бэм практика бұттансып. Он чахыл, бу естерин көрдөбү доктор. Бан. Аха. Бастан ес таксарыгар боллагына көрдүүлөр, бу ехеде, бу ескин берген, аны бола суд документтерин сыйга берен келдер. Основной долгутун атын заявлениенен бербиттерсе, онтон аны умнан кебиспиттер, аны 10 жыл болан баран өйдөнөн келендер бу кеттен, бу ехин ыларгынын. Ол суду бийик кыйбыппыт, тога дие. Тога дие такка 3 жыл ийгер киннер бу бүтөк платеж төлөнүүктөк платежтан сагалан 3 жыл ийгер киннер көрдөн ылыктак деп. Ичи срок исковой давности деп. Ону баростой жандар наа билбеттер. Хеп, ону тухананнар колобура аны туран бу суд бетин багатынан бу срок исковой давности аспыт эбиттен эппет. Эн каянды бэйэн тиянгин этек кыннады бу. Срок исковой давности 3 жыл. 3 жыл ахан калла. Киндер мигиттен көрдүр барап тара суук дейт. Иннегенен болухан басуматтан колобура бий босколоо буппут. Олонна киндер ол основной долгтарын, туух бар бир гыяннарын, неустойкаларын, штрафтарын өдөндөрүн барды көрдүк. Аны бу ката үчү батык бу билерки келен разы документтерин баратын үйрөтөн колобура. Онна каян дагыны билгин дагыны этебин. Наретебин жоңго. Тугара баттыр болла катна отой агын ден. Эбетер бегат сатан ахпат болгон хиблигин ылбатта ден ол кайыр кыхтыра суугу хетни. Күжей кайыр дил. Күхейер кыхтыра суугу сеп. Ол хим боллаган ден таган. Мин мана агып хассын келем мин баттым ден. Ана мин билбеп болгон кол бара юрист кода адвокат кода барамын. Бу мана баһарам берер. Бу тух тени. Потому что ну чалан кестим. Били тух юридический терминнары мени кеде. Оно бу юрист таганы колобура бейтеме колобура үйрөтөн надо. Аа, аны үйрөтөн деч үди кирен бу аа, бу манны кебитти диен. Арас токтору сурюхтарын сеп. Токтору ди кайби. Эн өттүгөр болбакка, баан өттүгөр. Аха. Онука, биле урут этеллерин курдук биле мелким шрифтом дечилерди. Мелким шрифтом онука сурялдар. Онука ди. Аха. Онна ди срок исковой давности дени отой өйдөн кебиһин. Биле бүтөк платеж төлөнүүктөк күндөн колобура 3 жыл аспыт болгон. Улаата эхиги колобура банк эхига судка бербеп болгона суду кетегит, судка каянда барагыт. Онна я заявляю тохтен срок исковой давности ди. 3 жыл аспыт, эмнегенен баалыста суд мегин басколоң деңит эти кытыннады. Улаата колобура бу төлөмүт бүтөк төлөбүт күндөн ду эбетер бүтөк төлөнүүктөк күндө колобура кредитим. Хүрбе бес жылга бүтер болмагына
бу мантан агыл. Үс сылы бәмін хүрбі ағыс сыл кәнеттен қолыр. Тоқтағаны дейін претензиялы оқтақтырды. Олхин, үс сыл. Қаз бірді платеждан үс сыл ағылыр. Қолыр, маны график бар болып дей. Қаз бірді графиктан, қаз бірді платеждан маны үс сыл ағылыр. Бүтехек түрліқтақтырды. Бүтехек қалан қалып дей бұ. Амы бүтехек қалбұтынатын үс сыл ғынал аспыт болығын олады сұрғын астағы жи. Оны жетте бұл... Оны ғыр-ғыр маны аңардан кәхетшілер. Тебілі сұлтқа мей берәлілер қолы бұрады. Аңара сұрғын аңара үс сылы аспыт болуын хөп қолы бұрады. Қанды ғара төленелік болуға дей. Олыны үс сылға кейбе қабыл қалын қалынса. Оны білі аңа сұлмата мейін бір күтчан берір болады. Олығын қаяндаған әдек қанады. Сұрғызға ойдан өсті. Әбәді, бұр жетелі болар, тұқтаны барығы қоға бітті, оны құтталлақ бағай әбеді. Осымен тұғы маңды көтті, оны кеге сөбілігімен нады құрдық болан тақар болатақтан. Сөбілігімен нады деніме әтек қағып күнім барын, бұл біліңгі яға болағынан, жия сынатын ға үрдік, сир сынатын ға үрдік, оны хем бір бұл желенің оттанын нады, аны бұл поручителі оқ Толық жүгіз жоңғар еген ұнық болу құн. Олғының баран, мен білі, қолырша әрәмметі мен дір болу құтақтыр. Кені төлі өден ұнық қадыры үшігі үлілі қамынастағын деген ағытым өлігін поручител бол бұты мен дірлері әлбәқ болу құтақ. Оттағын бір күнчік білі әтергелі ұлық қарас болыр бұла. Қамынастағы үлілі тәхасын оқ болу. Маннық тен ұйыт айтшылар. Бұмен поручитель де бол батақпын, зайомшық да бол батақпын, көнірі аймағабын дейін. Бір кетір әбет балтымды, братымды, ехін түлі әдейді әрелдер қолы бұры кеулен қалағында. Олыңды, еңді, ағаңды ехін түлі әдейді ұққайан әрелдер. Ол онына әге бір үйде құлынады. Әге поручитель онына зайомшық бол батақ Әбәтір ағаң еңін төлі әден. Онына болғаны әйге наследствоға кейірбіт болық қытына. Онына ол наследствоға қолы бұрача квартира болын. Квартира бұд 10 миллион әк болын білген. Ол 10 миллион әк квартира әйеқа наследствоға кәлбіт. Кені еңі 10 ұлыққан 15 миллион әбіт. Мен отчығына наследство ұлбыдара болықпын әппеттек тәқпін. Наследство ұлбатақ болықпына. Мен бұ кейі наследствоттан аққастамы болықпына. Мен еқа банк Мегеттен көрдүр бұра ба қоқ. Тойықын әмен наследник бол батақпын. Кенеттен тұғыда ал батағым. Ол әдептер қолы бұра ол 15 миллионеттен мен еқі 10 миллионен беребін. Тойықын әмен еқі наследствам бұры суммаға кәлбеді. Наследствадтан әлбәк суммаға төлі оқтаққы дейкен. Оны бағаннар білеме, жан білбәтінен туғананнар бұян ең еқі қаянды төлі, ағаң еқі қаянды Оның көмей болырын дейді. Ол ата кенеп беттекте бұл нәхелесті ұлбыт суымматыға? Суымматыға әрі. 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 Бұл оны тұқтағаны, білі ол мүлуен құлыры естіғ, 500 тәқті құлыры масыны болын, бұл 500 үйін бері, бұл тұқта нәхелесті бәді қалар. Қалар. Аны болдағанда нәхелесті Құлып, наследствоға қайдық ол барыда. Наследство ұлыңдағыны бардың ұлаған. Имуществатын ұлаған, туығын, ехін ұлаған. Құлып, дұқуғыдар әкәлбет, ұрысқұта мекелер. Сөп, Наталия, бүгін кәлін бігеға сөбәлі әбіккер, кәпсі әбіккер мақтанабын. Ото жа күрджік тағыны бұл олық өпке әттіғінен әтеме бияқы кәлліқтен ары тағынде. Үшіндік доғабары олық барытын сыныян көрін, үлі баттырға ұқсаман. Әбетер ото бәғіт күрджік мұнақсер болы қытыны бұл өректі, қолы бұры юрист қыдағын, адвокат қыдағыны кәлін сөбәлетін ден ұттын Нәрді әтеғін, өнімет оғылан әтеққан ады. Жа күрджік поручитель кенігер бағасын, жа олық күрджік сөбіл әтеққан ады. Сөбіл әтеққан ады. Олық күрджік ұтталлақ сұлы бит. Онына ұта күрджік бүгін, ұта кейі әрінен ұта күрджік жүгінен поручитель болды ады. Бұчығас кейтігер, білер кейтігер әрінен. Олғынан баран ұттан олыққат күрджік
өйден, төйден. Қанды ба юридическай білі жайығыны оңырорға әмиеттон ірденер болмады. Дәсі түгіл мақтанабын, бару чүгейі бағарабын. Мақтал. Күнді көләйтшілер бейд, бігі білігін үйіс түхімек бітер кәпсеті яқпет бұл нолуғ әйгетігер соқуыны кәхи бір көріңін тұғынан ұратымын. Көрәчілер бейт, әйге беріне көрі олырағу, жәбігі түміктүр түхімек бітігер кәпсеті яқпет нолуғ өттігер бұл соқуыны кәхи бір көрімін тұғынан. Жабу кендігі кемге аты әрген өңіні оңырар әйге ғаманлық түгеннер әлбәбіттерін нолуғ инспекцията ехетеннерер. Жақ ұлы бұра, табар өңі ехін бұл құл телепен сығырыдың дұу, ұсымыз нүңі дұу төліттірір, тоқтағаны, чиегі дағаны, тұғадағаны соқ. Бұл болағына соқуыны кеғи болар. Жәй бүгін бігі ұманныққа қайдақ кейрен бербет тұғынан кепсеті әқпет, ұлжыттар бұтын көрсіу қайын бігі әкелен олар-олар Анна Алексеевна Ушницкая, нолуғ федеральный сұлыспатын Саха Сиринағы салалтатын старшы сударыстының инспекторы. Онна Иван Дмитриевич Захаров, нолуғ федеральный сұлыспатын Саха Сиринағы салалтатын старшы сударыстының инспекторы. Анна Иван Дюкінінен. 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 Сен хұрялылар әбі маңнық қолыбыра чеке хей болыр болады. Әлбәбіттенлер қолыбыра тоқтағыны чега оқ бұл. Яға бұ телепен нөмірінің ғытан кәбігейін еңін дейлерді, қолармен бәімдағаны, оныққа қастыдағаны түбәс бітем. Бастан бұя тұ кәпсеті бітін сағалығы қайын бұ қасса аппараты ден, өпсайның бұ тұғой тұғақ тәрелей тұғы қанаданы едендің ағалығы қайын. Жөкінен әсебірді қассавай аппарат ден болағына өпсайның автоматизированный аппарат болар болағады. Атылағатшы, именна қаған, кемттен, қасуымаға, тұғу атыласпытын тоғылыр документы тағарар аппарат болар. Онлайн, онына автономный касса ең арқысалылар. Онлайн касса болар, интернет нөңі соғалық атыламыт табар тұғын информацияны налоговайға тердер. Онтын автономный касса болағана, онынға хоқ, интернеті хоқ болар болады. Кәнікелін бұл бір регистрация ағалықтырдың бітті ол бешет байданылы бұл информацияны. Онтын қылғыстық әттеқа касса аппараты онынық. Ото ол қолар әте онлайн да болуын, автономный да болуын, өте хембер екен чек берер болдақтыр әге? Екен чек берелдер. Онынтан хембер оғыр өте автономный кәннеке да болдар, қолығыра бұ әге инспекциядыр информацияны дердір болады. Дердір. Хембер өте қолығыра қойтанды болдар. Аха, кендер касса сұрықтақ болады, оны кендер заявлене берелдер, олар тарға, ол сұрығы біттіғаны. Ол онында кендер как раз ол берер кендергер бейіқа әкелен кейдер системаға ол жоқ сұлығында тұрттыры. Бұрчоңны бұл офсайының бұл қасы тәреледен бұл кенелер қолыбыра түхі доқуғыды ұлбыттарын білі көріндірір тәрел болырды? Оттан бір үттінен көрдіқоңын құрдық болыр болады. Именна атылғатшы ұрбандығы түттін көрдіқо қолыбыра кене именна туға атыла бұтын, өтчет тұрғар, қайыргар білі қасынан тұрынағына кене қабыдан тіпчіке болыр. Қасы аппараты ден кімге бар болуқтай? Қолыра дейсі амазанеті, еңін жұнлар ең балыр. Бұл өбетер, кім барыта бұл қолыра бұл? Ән қолыра бұл табар атылыр, өңгені оңырор болуын дағаны ән бұл қасы аппараты еқа бар болуқтай? Онтан, әте еме тұқтан тұрлуқтақ болуға де. Например, организациялар. Организациялар қаян дағаны туғынан дәріктінар болуқтарына әбізәтеліне қасалынықтақтар. Онтан, предпринимателлер. Предпринимательлігі әмей маңдық тоқтақ, оратылақ ұже. Допустим, маңдық 5-4 федеральный законға, онына маңдық тоқтар балылар. Именно қанлық предпринимательлер қайдақ тоқтарыттан болуға де. Туғынан жарықтан оларыттан, да, системаларыттан, налог систематыттан әмей арағынай.
Олеген, например, патент, деген системаға кеннер хорох мұны улахан жарықтанар тоқтара қайма, көңілленер, то есть кассы тоқ үлліктерін сәп. Онтон усығын деннер балар, усығын упрощенная система налогообложения. Ол онықтар обязательно қаянды тұтықтақтар. Онна туға ғамы ол, например, розничной торговле де. Ага, ол патентнер емен нұқтар балылар, усыныннер емен нұқ балылар. Оны арғылақ ең болықтан бұл падықсызынай. Табақ арғы ең атылы болықтан нежуд обязательный. Қаянды нады, еп? Онна мету ұттан әсет ұтылықтақ. Қанна атылыларыттан. То есть районға ду, діреміне ду, қора тегер ду. Тоқы қолыбур діреміне район деревня тигарда, центр города Бобатах. Район деревня тигар кеннер касын тутумақтырын хат. Касы тоғы көлеліктерін хат. Онна обязательно хайықтақтар. Документ береллер. То есть касы чек күрдік, әме мұндық барты құрылы хадер болықтақ. Қаған тоқ табары, қасуымма қал бұттыра, кем атыла ауыта, әнік барты құрылы хадер документ беріқтақтар. Очығына бейді кеннер тутумақтырын хат касаны. Онтан аны деревняға арғы атылды болуынар, табақ атылды болуынар. Енді уже закон оларен қалар кенерге. Қаянды тұттық тақын ем олар қасыны. Түхеді ол деревіне тұқ болуын, ұратты қоқ. Оның тұн район центрдара обязательно тұтталар. Оның тұн тұқ бұ әппетін көрдік, қалген әппетін көрдік тұқ автономны қасы дем бар, оның онлайнда. Автономны ол тәкені интернетке қоббан бат. Раз бердет, а там онлайн уже интернет хобана тура, раз бере тура налоговый гадан. Кургенник холовра информация дигер болады. Оны тей деревенелер егін, оны автономны ету тұрықтырын хэд. Тойыққа кеннерге интернет себеге куған, олеген оны касты тұғы, онлайн, автономны, то есть передача тұғы, интернет тұғы үлеліктерін сәп. Ото касты тұғы қамел үлеліктерін өптетінде. Аха, үлеліктерін емеге. Арғы, оны табақ болбатық болады. На условиях, условия тугар болохтарына, бир кинер документ береллер. Чек он нугар кинер тух. Белер хурьяннар товарный. Вот, вот, ну товарный чек, ага, берех тахтар. Туга тылас путарын, хан тылас путарын, касумага, бартами хурлахдер болохтах. Ол ну берер болохтарына, кинер басхон олдар. А, сет. Ото дебу касса аппаратын тұттар қолуыра бұл ұрбаниеттар, ғады болуын, тәрелтелер, ғады болуын, бидгіленді жаңы болуын, тұқ тұғалағы, тұқ үшіге үріттерді ағайынша қолуыра. Отын ол әппетім күрдік тәрелтелерге, ұрбаниеттарға, налоговай отчетнос декларацияден тұттыраларға, кеннер өже бәлері көрен олар олар. Түхе тавары, қасумаға атылан мұттара, Ачу тұтыраларға кенерге жәптіге олар. Онына түйе табар кенерге қалбыта, түйе астатақта ақтара, ең барда бұл қасының қызыры бұл қол бұлдар, әдеміз ден бұл тоқтарын. Онын үшін барда азар жасы көстігіне тұрыр, көстір болар. Бұл ата үлелері әргеде судырғы болар. Онтын бұл ана бұл көнірі атылы хатшылары әдір болаққа. Кенер болағана кассовай чегіланынар, көджөәнінер, бір бітақтарына көджүлдер болады, бәлерін құқымынай бұраптарын көмішкөрілер. Ол бір чек ұлақтарына кеннер бұчыққа беріқтарын өп, ол бір әді на леченияда болуын, на строительствада болуын, әді құмиянынар кеннер имуществінай налоговай бұчыққа беріқтарын өп, ол бір әді. Онына қолы бір әбі ауық табарыл бұл болақтарына базар аттылдырғар, қайылдырғар, деп арата ғамы ғамына чек бар бұл ұнады. Сұтты әріңен болақтарына ең әмей, қолы бір ауылың көрдірілдірілдірілдір. Мәні бір тұлынан әттеқі, әтін мұны бір сөйдің әттеқі договор көплей продажы күрдік болар болады. Қолы бір ән бұл жақсы Қастовай чегі әбіхәт көджіқті әқтір. Бір бет әқтіріне болағана бұл налог сұлып бұдыр
обращение тон хорьёхторнсе, он хорьёхторнэ бхи бревикий дагут. Он то хи жабу холора терилтелерин, обсайна жабу касса парадан туттуақтаг жоннор тутталларынин, эхиге кайдах бревикилигиде, на кайдах контролу гуту, на бұл инспекцияда. Білген, бұл 53 федеральный законнан бхи бұл он хэтті халлақадылы налоговой служба, ну, халтан, халга, алсюстен така проверка умрарда. Он там был вон это халака, был закон мут уларьян, то хана касса ларки битери якаб. Был билим просто дед такая онлайн касса, вон это халтан хал, ну, улелян халауда. Был вон это тен, вон то ускадле, эти закон уларьитын этаптар гарабтара. То есть Ишетапка, он это лака, он агас, но он тоз. Он на бастан, он это лака, вот упрощенная система барджендер, он на общая система, он на эти арга под акцизный товар атылыр, тохтельтелер, он на урбанита бары кешпиттере. Ну, говорит, так касса уже тут на главтер, он это лака. Он агас лака, ЕНВД, предпринимательлер, Никаян туттан халавтар якая. Он то узка, он агаска до тохтах, улелях, улехеттер дах тохта. Телителер. Телителер. Антон он агаска уже, он то узка, улехеттер хохтар. Уже каян туттан. Олин не туттуатетелер булади, он агаса он это халлахка. Блин, антон, во хурбе биркеин пандемия халнан, ковид би проверка вот ачан. Үксін информационны өлі бар бұта. Құсыру күйтан, маңық сәретен еген өлі өлі. Онына тұм бұл үйірбе екестен, жүрі білінгерілі тұқ. Экономикаттан ең тұтылықтан деуі көрдік бәрәдік бұл өлі бұта. Проверкалы. Олі әме үксін профилактическа информационны өлі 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 Инсюинки да, она у нас полар, да? Уже оно бие. Оно полар, оно бие бревеке варают. Он бие профилактическое мероприятие, как наблюдение деньги тахавут. Ол наблюдение тахамут, бие көрен турдах пытна, сокону кегеннер ол кассовый чек бир бетахтарне, оқсуба тахтарна, бие уже бревекелер брат тахпыт, контрольный закупку он рухпытын хэп. Контрольную закупку он работает протокол, он работает протокол, конечно, то постановление тасар. А то бу, когда отылачи, ветер бу энгенен то ханачи, кине тату кабал комтатун урухтагы бу, когда бра кеи тахсабуту, тахсаба тахту диет, когда бра тату кантем билен хеви бикине. Ага, а то хами бастан туран сурин хакону кеи дено чек бир беттер акастылдар. Когда бу мобильный банга утандилдар. Мобильный банк утром брендер товар дрен утром брать там бьет девкуту. А ну было хотя, то обед чек берете, кассовый чек берете. А то ну кассовый чек какие тохсы хабарин курин хвидин. Была где была хана кассовый чек к обед именно кантан от товара от ласпута, ханник терлитеду. Урбаниту, а то горлохтах, тох товар отласпута бегать не горлохтах, кастана товар боллагана, барта манак перечисляется, барта манак аттан а горлохтах, он на товар сената, он на уобсей тёхе болбута, бегать не QR код пар болхтах, ханну кюнге илбута, кастяска илбута, хантан илбута, адрига Ол адреска ханык эре бутик, павильон, барта хурлухтах. Аны QR-код, специальный QR-код тах хурлухтах. Бар була чечекка, не? Обихательный ол QR-код. Ол QR-кодынан боллағаны приложение бревекелі қағып. Бутик күдік джиднек туден. Проверка чеков. Проверка чеков тен приложениені телефонға. Качать данные, качать данные кое, он блюб чек бьет докторине сканирует дан кое-что, QR-код на сканирует дан тахарар, ровно
чек хэп болгана, ровно тахарар. Касумага, тух товарил бэкэм бартан тахарар. Олата бу чек, беги система узыр уже кит биттем болар. Онтон неправильный, некорректный чек инден тахарар хорогор. Очоно ол дэк сокону кэхэдче хэджер болар. Ол оннука, бега тухур ер. Кехилли битин биллагане жаханна билдерийен сөбү кайдак кынары салгы. Эденник сыганы ген сокон туун кеспит боллактарына кине тока через личный кабинет кахурьен хэп. Бәдигер арыл-арылыбы боллагана обращение дэнэп налогойга. Именно нами бартын адырган, ыян кэрдэн ханнык урбанит ту тарилта ду кинеха чек перед батаганду, эвитар сыга чек перед битинду, он мне бартан хорьяны дыганнады. Биреттюнен тох ағылықтырын, почтанын ытықтырынса, почтанын науыға, онта кумағанан кәлін береллер. Ехат 202 микрорайонға, декуска коракка, онна тох оперзалға тұтырықтырын әп кәлінлер, кумағы хорьян. Эбетер тох электронный почтаган электронный почтаган. Сеп. Ото тех олора чабарай өңөнөн туханачы кийеге болотча бияка касса аппарат хох диен колора этеллер ди. Ону кине кантан билекте бу кине колора бу хокунунан кинеге бар болукта. Ону кинеге хох колора ди. Колора ти кимне кара хин кассанын ыктырын хөп, кимне кара кассанын ыктырын хөп диен колора ди. Ону колормага хыгын ийин болгана кайта ону кине билери колора ки аппараттар болуктах эрэри болот. Ача абият бар болуктах. Барлары бу Россия үнүн ди предпринимательдер, урбаниттар, телтелер бары туттуктахтар, туура услуга орор болуктарына, атыгатылыр болуктарына. Онтон уратыта ден бу Иван Дмитриевич эпитин курдук, автономный касса территориально арахсар болохтарна, территория на арахсар болохтарна были деревнялер, деревня крамагыннар. Но подак сизны товаратылыр болохтарна эмехаян тухтахтар. Ол эре уратылар баллар. Онна атын тухтаганы тухох. Тонна эптэхпэне эти маган самозанятай девикетте. Билген олундук самозанятай дэрдян элбэхтар. Ол самозанятай дэр бу как раз таки хаябаттар. Кассаттан көңілі деп көді, касса тоғы көлі лектерін сәп. Самызайты именно тоғыры услугың орырду үләйеті қоқ. Олыңдықтар касса тоғы көлі лер. Үләләк үләйеттәк болла, тоғыры атылыр болла, уже кассалақ. Самызайты өлігін қайыр. Мой налог темпераложения бар кендерге. Ол мой налогынан оның өмір ғурьянлар, мандық услуга, мандық кейхан ғоддым ден, оның чек үталлар. То есть телефон-тан телефон, электронный чек был. Ол кассовый чек это гнер. Обязательно кинер он выдал самозанятый дар. Вот Анна Иван Егиболлана отдел ГТ, а та Буллана Сахана Тихайнер оперативный? Отдел оперативного контроля. Оперативный контроль отдела деньги. Ага, все. Ну, Еги, если бы отдел ГТ влетече, кто вы был налог и кетер? Если тут на джарктанат. То хамы лохан любит бу кассы на бирюке любит. Олур он то норате доктор лотереялар, эти лотереялар боллагана именно сокону кехен оголу бут лотереялар че бирюке любит я кое. Ол он нук хадяхт лотереялар сокону кехен оголар дир боллагана. Бу бияха ытыллар кыра тох лотереялар холобыра ти ватсап келелер ти тоха
социальные сети торга интернет торга Оланнук полагана утар булактарына, эти соконы кэхэн уталар дэн болар. Ол главный, кайдах ону билет кухави дэн, кеннер билет атылырлар. Билет или же нюмер атылырлар. Халубра, эм бу нюмерылар болахана, бу батча сумманы, бу нюмерге ыдаган. Она масына хуёкон хэп, индейбэ курдук. Эти ник онра булактарына, эти соконы кэхэй дэн болар хэп. Бейбэр векелли бит. Протоколом рамуцукета вот у нас вот уже бухарки буридахту бруйхохту ден. А что ходить полухтай сёпке? Сёпке воллан холбербу магагнар, эти заправкаларин хайладже, эмбатча сумма заправкала. Так холбербе бурсуйдика тахан. Тем более не тылас тахана. А тылас тахана, ага. Он юга ктахан. Ага, эм хотя тулабек кёно билетларгар. Эм просто буки нигатлахан, о на кинер эби маннек белах курдук билет нюмер береллер, он эм багар сюйо кунхептиен болатте. Ол боллаган стимулируйшай диен болар. Рекламная акция курдук аалар. Онтон эм бэн хотя тулабек ол билетке хотя тулюр болахана, олата уже незаконный болар. Тогда дитерген беги правительство вот, чтобы Россия правительство это было где, кюнул бербит боллагана бидде, кини бо Россия территория тен егер, инник лотерея рыдын хеп болар хеп. Ол онну кюнул лахтар беги Россия вот юрдунен, министерство финансов, онна министерство спорта ребар. Ол олар уже белере организатор Коджоннер, организатор-распространитель Коджоннер, киннер уже эти стол лото, русское лото, эти телевизор, талар улхан масштабный, эти все законы какие-то лотереи. Национальные лотереи. Все. Ага. Он на холобра был, эн консерки ленкер, а чё она билеты лахана, эн турсу юлях. Он не мог. Вообще, где ходи, бар тохтаганы, оно белые риск какие лерди ходят, донор. Вот эти блин, раз были социальные сети, мне ганы блогер, дарим я холора это лерди. Чтобы, бу биртен хурбега дала талаган, смеха его толюгун, он тогда бу каята кана, чтобы бир кайбек кие там сюстенча дуй, кюстенча ларду. Эти тоже орунаги. Лохан, это тохпар, законы какие волар. Эти энкихану блогеры, эпикин примерно не билдим, где я курдую, кини не бихи уже, хаста даганы административные пятницки тапыппыт. Он то аннук. Вот она же, блин, розыгрыш, чон эти лотерея, вот она розыгрыш, пыттен эти уратылары, чон эти не гадар, да? Ага, розыгрыш боллагана, тен инник рисковая хохпар булади, эн просто, бен бу товар от ласпутин ихин как дополнительная акция эти не котехан хэп болар он тон эн уже не умер билет от лагар болдандана уже ол огон кейлях болар оно он другу болах халбра алхас хэп тебе хэ кордон кэвистахтарне киннер налог хлубатыр обращение хорюхтарн хэп а чан бихи бири векер дэвт эмети Ивана Петин курдук эмие сурогунан ага сурогунан эбетер электронная почта, ага, или личный кабинет, личный кабинет так плохо. Или обращение денег. Ага. Он на хаты с колорами, братан, хайлер, хат с катюрен, скриншот он роннер, братан, металлер, ханнук номер, где хатчелер не патрен, братан, так трена, бери, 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 бери. Мне бира, мне улхана пятнистах, улевитие, отдел в Тверде. Вот он, ну, букен, никакие мне, никакие хин, эльбехту, холора, вот сайна. Вот он, бухалга, беги, сюрбетен, таха, ник, окуну, кейлях, лотериелары, пятниски, тату. Вот он, беги, ол бухигар, ол банитар давалар, ол бухигар, мене, тон, дух,
физической... Виддилен середереме. Да, виддилен середереме. Кыра оннил рыгдалар, орохтор. Ол бу тухтары, хакидери, ол бура палаткалары, индивкутук, инди кыралан сякидери, эмия оннитор, джоннор баалдар. Ототи эппетине хэ мерете хамай улахана тугу итинне, итикехиге? Отон, самай улахан мерете... Отон, анны мерахсар хэ. Бидилен сиреге ол бура штрава, үстін түйттіген жағдылы дейін болар. Оттан юридической уже ол бура бұ, да юрлицо болды даны уже тұқ тілті болағаны. 500 жағдылы штрапсанар. Анна, Иван, бүгін келені жетабы күтігер мақтанабын. Онна тобо эхэ болус эпиднисте улети улагатер ситихилери багарабын онта мына көрөчүлөргө тек канады бу манна колубура бу сокууну кехи таккыбытын көрдөкүнө билдеринден текура лишне кабинетнеңү эбетер сурулгунан эбетер электронный почтанын дедигитти мактанабын өссөдө бир көрсөк кадери көрсөк кадери күндү көрөчүлөр би же этеңге болун манан биги Бирибитин түмүктүү бүт, аныгыскы эфирге көрсөк бүт, онтон сарсын эмие бучаскы үлэгэ, идэгэ, аналлах эйге бири тахарыдын, мин бир идэлэгэм Евгения Арьянова ытыга этэнге болун көрсөк кадири.